2021 hk'awꞈ meˬ ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ. Bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi. Teˇ pawˆ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, laˇ caˬ sheˉ lonˉ teˇ hkeh lehˬ, jawˇmawˇ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw leh, faˆ htawˇ ehˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ. Faˆ htawˇ ehˉ chi maˍ sha leh, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te yaꞈ ve pa taw, laˇ caˬ sheˉ lonˉ chi kaꞈ faˆ htawˇ ehˉ aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ k'oˆ piˇ ve, Eˬ, faˆ htawˇ ehˉ-oˬ, nawˬ hk'a lehˬ maˍ sha, hk'a lehˬ na yuˬ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le g'aꞈ te, nawˬ mawˇ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ caˇ tuˬ awˬ pon aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ nawˬ aꞈ pehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve pa taw, aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ g'a caˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ sha. Aˉ vehˇ yawˇ teˇ yawehˇ g'a geuꞈ hkoꞈ tuˬ kaꞈ maˇ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ lawˇ g'a tuˬ ve k'oˆ laˇ ve pa taw, faˆ htawˇ ehˉ chi ve aˬ, awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ tuˬ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hk'e le pyawˬ toˇ tuˬ ve maˇ dawˇ nyi-oˬ. Teˇ nyi teˇ nyi laˇ caˬ sheˉ lonˉ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw la leh, faˆ htawˇ chi kaꞈ mawˇ la ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ laˇ caˬ sheˉ tcuh ve hk'a peu-eˬ te maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve, Laˇ caˬ sheˉ lonˉ-oˬ, oˇ htaˇ nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ a shaꞈ k'aꞈ mawˇ la peuˬ. Nawˬ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ g'aꞈ te laˇ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ mawˇ la ve teˇ nyi k'o caˇ tuˬ ve, aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, piˇ laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ lawˬ ve yoˬ. Laˇ caˬ sheˉ lonˉ kaꞈ yawˇ hkawˇ yawˇ nawˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te leh, faˆ htawˇ awˬ pon aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ laꞈ shawˍ te piˇ ve yoˬ ceˇ. Aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ g'a leh, faˆ htawˇ chi ha lehˬ jaˇ leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw lo gaˬ leh yawˇ mui jaw-a ve maˇ ha lehˬ g'a-oˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ leh na nyi ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ lonˉ g'a-oˬ ve aˬ, chi hk'e ceh ca haˍ ve mawˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hpehꞈ bawˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te dawˇ haˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ mawˇ la leh ciˬ hk'ehꞈ peuˬ-oˬ, aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ caˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ co-e awˬ pon yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, awˬ yanˇ mawˇ chaweh law taˍ leh awˬ tehˬ awˬ na g'a laˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon caˇ maˇ g'a-o ve yoˬ law k'o, faˆ htawˇ chi awˬ pon aˉ vehˇ yawˇ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ, dawˇ law kuiˬ mvuh jaˇ, dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh co caˇ leh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve teˇ nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui mawˇ la leh ngaˬ hui chehˇ maˇ sha leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ cawˬ ve yoˬ, limit cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Vaˇ hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ cawˬ ve yoˬ. Uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ gaˬ k'o, uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ce ve awˬ tcuhˉ gaˬ k'o, ce ve awˬ tcuhˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ htaꞈ coˇ caˇ leh k'ai ve, leuˉ leh ngaˬ hui hpu shi g'a maˇ jaˇ ve pa taw, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ca leh hpu shi g'a ve teˇ nyi htaˇ, kanˉ te jaˇ leh coˇ caˇ jaˇ leh maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh hpu shi tiˉ k'o g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ hpaˆ yaˇ k'awꞈ g'a leh nawˬ ca g'a ve hpu shi chi teˇ hpaˍ, nawˬ ve a naˍ hpaˆ yaˇ htaꞈ k'awꞈ gu peuˬ-e k'o, nawˬ hkeuꞈ aˉ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le? Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le? 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 24 awˬ hk'aw lo, chi ve lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ. Zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi ve awˬ pon oˇ ve awˬ pon dawˇ law taˍ ve awˬ pon awˬ yanˇ te peuˬ guiˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te cawˇ ve htaꞈ Yaꞈ nyi maˇ te sheˍ, shawˉ pawehꞈ te-a, hpaꞈ nyi-a te-a, teˇ nyi htaˇ te-a. Yaꞈ nyi bon ca cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi bon maˇ ca, oˇ mawˇ la teˇ nyi ca. Yaꞈ nyi taˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ taˇ sheˍ, oˇ ca g'a laˇ htehˇ taˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawꞈ jiˆ oˇ jiˆ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, jiˆ hpaw-e ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ nehˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw mawˇ ehˉ te tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw mawˇ lonˉ te aˉ leh a poˍ a pi awˬ hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-e tuˬ ve, yaˇ nehˬ te cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yeunˇ-a leh a poˍ a pi hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui te k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. A shaꞈ teꞈ-a leh chehˇ sha cawˬ sha htaˇ, ngaˬ hui caˇ cehˇ caˇ cawˇ dawˬ cawˇ leh pyawˬ cawˇ leh chehˇ cawˇ-a ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ te leh, naˍ la gawˬ la htaˇ oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ dawˇ law leh suh hk'awꞈ nawˉ-e k'o, oˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ taˇ yuˬ jiˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co lehˬ, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ la ve yoˬ, mvuh jaˇ la ve yoˬ. Yehˬ lonˉ mvuh jaˇ ve, 30 htaiꞈ, 50 htaiꞈ, 100 htaiꞈ awˬ hk'oˆ lo mvuh jaˇ kuiˬ lo, awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ g'a chehˇ taˍ-oˬ ve htawˇ, chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nehˬ k'ai jaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ. Nehˬ jaˇ peuˬ k'o, chaw taˍ nehˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ mvuh. Nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ mvuh cawˇ ve, nyi ma awˬ taˍ nehˬ cawˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Chi ve nyi ma taˍ nehˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma taˍ hk'aˇ mvuh cawˇ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ mvuh mvuh g'a chehˇ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ maˇ mvuh law. Yehˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ la-oˬ ve kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cehˬ jaˇ awˬ lawn, chi k'ehˉ awˬ lawn, awˬ nu ve chaw ve chaw law oˇ law hk'a peu-eˬ doˆ maˇ g'a law. Yehˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ-oˬ kaꞈ, yehˬ hk'aw lo chaw maˇ chehˇ biˇ-oˬ law. Mawˇ jeˬ tiˉ biˇ-a leh chaw a ciˉ ceh tiˉ chehˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ heˆ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ graduate bawehˆ teˇ hpaˍ g'a k'ai-oˬ kaꞈ, chaw yaˇ ve shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'a biˇ cawˬ, ca k'oˆ leh ca g'aw leh kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ tiˉ kuiˉ chehˇ-oˬ law. Ha pa hk'aw hk'a gaˬ-e kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˆ-e gaˬ chehˇ-oˬ, taˆ-e tuˬ kaꞈ coˇ chehˇ-oˬ, guˇ toˇ tuˬ kaꞈ coˇ caˇ chehˇ-oˬ. Chi feu feu ve geh k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh chaw yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ-oˬ law. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpu shi maˇ ca k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ teˇ kaꞈ ca, awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ kaꞈ ca. Hpu g'a kuiˬ tiˉ k'o, awˬ hpawˇ kaꞈ ca g'a laˇ ve yoˬ, awˬ miˇ ma kaꞈ ca g'a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yehˬ k'a hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ hpehꞈ k'ai-oˬ law. Awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma ehˉ heuˆ k'ai ve, awˬ miˇ ma k'o kaꞈ chaw haˉ ehˉ maˆ k'ai ve a taˍ leh, lehˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai peuˬ law. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ pehˇ jaˇ-oˬ, maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ ma caˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ-oˬ law. Awˬ hpfuhˇ maˇ maˇ piˇ leh pyawˬ tuˬ, ha lehˬ tuˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve htaꞈ ca kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ law. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ leh coˇ caˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ leh, ha lehˬ tuˬ, pyawˬ tuˬ, nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ca g'a ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ caˇ loˬ. Aˬ htoꞈ ma shiˍ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma puiˉ gaˇ le. Shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yaꞈ nyi caˇ loˬ. Hpu shi cawˬ ha htaˇ, chi htaˇ oˇ htaˇ taˇ yuˬ jiˆ chehˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui liꞈ maˇ maˇ g'aw cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw, internet awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, biˬ duꞈ awˬ hk'aw lo htiˇ faˉ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh yehˇ cawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ yehˇ a te ve le chi ve, nawˬ ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ mvuhˇ yeˬ hpaˇ hk'a lehˬ beh teh leh teˇ nyi teˇ nyi htuiˍ guiˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Nawˬ k'ai ve laˬ ve sha tuˬ awˬ pon nawˬ vuiˬ taˍ ve maˇ laˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ cawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ ve awˬ pon hk'a biˇ mawˇ jeˬ cawˬ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ sheˉ lai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ yehˇ a, oˇ htaˇ hehꞈ yehˇ a, chi hk'e htaˇ hehꞈ yehˇ a k'oˆ leh, jiˆ pui chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh yehˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi k'o k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo yaꞈ shawˉ zuhꞈ nawˇ la htaˇ yuˬ baˬ veuˬ. Teˇ nyi htaˇ, teˇ nyi nyi gaˬ htaˇ pyawˬ a, teˇ nyi gaˬ gaˬ htaˇ veuˬ caˇ, teˇ nyi gaˬ htaˇ te a, teˇ nyi gaˬ htaˇ chi hk'e te oˇ hk'e te a, dawˇ chehˇ ve kehˉ chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ vawˆ ciˇ taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ pon pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ te a veuˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ, Lawˇ pfuhˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ heuˆ laˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve, nawˬ yehˬ k'a awˬ pon nawˬ ca caˍ ca taw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ yaꞈ shawˉ ha k'oˆ loˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma, mehˇ htaˇ-oˬ, ngaˬ haꞈ laˇ ve, ngaˬ heuˆ laˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, yehˬ k'a kanˉ hk'a te laˇ ve, ngaˬ awˬ pon loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ te laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui ha k'oˆ loˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui kanˉ te k'ai ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˍ, chaw k'oˆ g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ ve daꞈ ve htaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ ve leuˉ leh haꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ chi a ciˉ kaꞈ taˇ yuˬ jiˆ. Ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ yanˇ taˇ yuˬ jiˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, pyawˬ pyawˬ chehˇ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a g'aˇ hteꞈ zuhˆ g'uiˬ baˬ tuˬ ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ lo cawˬ ve awˬ suhˍ caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, kanˉ te tuˬ awˬ pon ciˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ la lawˬ lawˬ k'ehˉ shehˍ te leh hk'a lehˬ, ha lehˬ baˬ tuˬ ve, g'uiˬ baˬ tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve, shoˍ shaꞈ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ keu. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ tehꞈ chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa nehˉ hk'awꞈ-e ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ peuˬ guiˇ chehˇ ve le. Aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ piˇ laˇ k'oˆ ve g'a caˇ tuˬ awˬ pon, teˇ co-e ma hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ te leh laˇ caˬ shiˉ lonˉ ve awˬ ceˬ te-a ve faˆ htawˇ-ehˉ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ dawˇ law taˍ ve aˉ vehˇ yawˇ teˇ hk'awꞈ lawˇ lonˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ciˬ hk'ehꞈ peuˬ-oˬ, caˇ maˇ g'a-oˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ-oˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh, awˬ yanˇ htaꞈ te sho chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yawˇ ve a loˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a te chehˇ a veuˬ. Shawˉ pawˍ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a te chehˇ veuˬ. Hpaꞈ nyi kaꞈ hpiˇ nyi kaꞈ, hk'aˬ ve teˇ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi yoˬ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, teˇ nyi gaˬ htaˇ yehˇ ha k'oˆ ve teˇ mawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yehˇ loˬ. Hpu shi cawˬ la htaˇ ca tanˇ piˇ-a dawˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ geh cawˬ ve yuˬ leh haˆ tanˇ piˇ loˬ, bon haˆ te loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ha lehˬ tuˬ awˬ to, pyawˬ tuˬ awˬ pon, nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, leh nawˬ awˬ paw keu chehˇ ve leh nawˬ ve kanˉ te kuiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ tuˬ, awˬ yanˇ daꞈ ve teˇ yanˇ yanˇ htaꞈ law-a leh hto piˇ-a tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve kehˉ, chi teˇ hkui nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ paw keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi k'oˆ loˬ. Shawˉ pawˍ htaꞈ taˇ yuˬ jiˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˬ k'oˆ cawˇ ve tawˇ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ k'oˆ htaˇ hehꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ cawˇ ve hk'e hk'a biˇ ha lehˬ a htaˇ hehꞈ, shawˉ pawˍ htawˇ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a hpuˇ leh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ, hpu shi aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ a cawˬ sha ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma htaꞈ nyiˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ yuˬ baˬ veuˬ. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'oˆ biˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve beuꞈ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htiˇ doˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, yehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ maˇ jiˇ leh, chi teˇ hkui yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ, mawˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ, toˇ ve yiˬ ve awˬ yanˇ, k'ai ve laˬ ve awˬ yanˇ, kanˉ te ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi geh teˇ nyi, awˬ nyi teˇ nyi geh teˇ geh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ ve hk'aw lo awˬ nyi htaꞈ peunˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.